Tuma dirtuɗa ɗo ɓe wonta yayɓe ma sifa ɓe mi falaka ɓe wadday werduɓe sifa ɓe mi falaka goto ta wernuɓe ɓenande wadday ko woni tun sendata wano hondu sapporta ara fuyndu tawnata. Voilà, et assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Wonɓe darde Diama TV télévision mon moɗan hoore mon on fof suɓi ɗon mo aduna Allah fof kadi suɓi Diama TV ko honɗum woni fi ɗum ko passé hiɗon andi kala ko woni ga ko mari important men addanta on tout temps. Pourquoi hande no men acci hay 23h moins ko fiyara yette soɓɓe fof jooɗi ke kali télévision o heeɗi ke taka téléphone ji mum andi émission Labhaye Pooyi no woodi hara en salminanida men ɓen e babira men ɓen e bappira men ɓen e kodira men ɓen e kala mona ɗawre man to kala no tawi ko satte hoore mum yalana ɗon ittore jam moƴƴere hara hande noon en ari ka émission men hande ko min e Amadou Badia won ɗo par ce que woni élément jo manqueɗo seeɗa mona ɗawre ma donc arali kanko Hamidou donc wara hewtali ka émission taw mais Amadou Badianno ɗo avec Tické Bella Dioli présentana on émission on hande haray noon meɗen min affiche numéro téléphone ko ɗo nodde men ɗon par ce que ono yetta soɓɓe men ɗon ko noddu men gan numéro téléphone mo ɗo nodde ɗon donc ɗum waɗi jogana feƴƴiti maintenant c'est pas grave ndiyal ko ɓeru nenkal haray min nayi Amadou Badian assalamu aleykum. Voilà, assalamu aleykum musidɓe wonɓe daruɓe fedɗo Diama TV kala ka tolorɗon haray min noon bienvenue ka chaîne mo yiɗu ɗon chaîne mo ganduɗa hoore ma kadi hiɗon sabbi information qui tout le temps, chaque heure, chaque minute, chaque tierce dans tout li. Ils ont scotché tout, ils ont partagé avec des golle Diama TV, donc encouragé avec des équipes Diama TV en faux. Donc la communauté guinéenne, bon, Sénégal et partout dans le monde. Maintenant tout, salam alaikum wa rahmatullah. Maintenant kadi Ramadan Mubarak, yalla ulandon tawnueng dubi hewdi. Allah ulandon kadi wada fere hata wata vraiment en hebay fere horugol. Ara kadi en son jakir na waɗi golle to soɓɓen innano hoori hara ɓe hirtoto amma maɓe soƴƴa kay ha ɓe haara en tout cas bienvenue ka Diama TV DJ Bella ka émission Labhaye Pooyi merci Beaucoup Amadou Badian han noon temmen on ko temmone ɗawre ma en tout cas ko Diama on appréciata no gasa temmum Diama on nodda kadi yewdude e maɓɓe par ce que koyne e maɓɓe on yewdude pourquoi hande Badian guinéen ɓen ɗo no soñji trop surtout ma guinéen ɓe julaɓe iwayɓe lagine ɓen ara sodugol ɗo piiji donc woɓɓe maɓɓe no ɗayti trop woɓɓe maɓɓe no ɗayti kono noon ɓe ɗaytiri woɓɓe maɓɓe ɓe ara ɗo ɓay ɓe nanta olof ɓe nanta haala kanga ɓe arɗo wallugol ɓe o ɓe yewdude maɓɓe en français ha on tigui wawa ɓe par exemple julorade ɓe kamɓe hara ka ɓe ari kon si ɓe addonno par exemple 1 million ɓe sooda ko yata 800 000 francs ɓe sodata 200 000 francs on fof hara ɓeya par exemple ɓe ɗayniɓe nder toon ha goɗɗo goo hecci hanki on noddinmi téléphone on écran minen meɗen songi min nanta haala kam ɓeɗo jaɓata wolugol français donc ɓe jaɓata wolugol français ko haala maɓɓe kan tum ɓe wowlata donc komin yeehi wo komin yeehi haray meɗen mari probléme fi sodugol no hulɓini no satti seeɗa e ko honɗum marɗen ko yewten ɓe hande sensibilisé kamɓe arayɓe ɓen hara si waɗin piiji heɓataɓe. Voilà DJ Bella comme no hollirɗa noon comme kadi no nanirɗen noon kadi ensemble c'est à dire no wodi musidɓe men soit ko miniraɓe men ma ko bandiraɓe men en tout cas guinéen ɓe immotoɓe laggine ara sénégal o fi sodugol hoore manankoɗaɓe kadi yeeyita ɗum no fof ko vraiment koye golle ɗen tawa ko taɓe jooɗo ka cuuɗi ɓe waɗa ɓe wona e hoore makko baɓɓen ɓe préféri yaltugol soodoya goɗɗum ngo adda yeeyita heɓa bénéfice maintenant so tawi ɓe heeɓi on ɗon stratégie andi dans un pays souvent ko anda o ko anda mais au moins hara yiɗa mari musidɓe wonɓe ndin ɗo leydi voilà maɗa ka yiɗa mari kadi hayso musidɓe ma yiɗa mari au moins goreɓe ma weldiɓe wonɓe e ndin ɗo leydi ko falɗa yawgol toon sooda matériel ji naɓa kadi yeeyita ka leydi ka falira ɗon pourquoi pas maintenant si par exemple hara ko commerçante oɓe wonɓe toon ɓen si ɓe falama waɗugol on non business pourquoi pas d'abord c'est des propositions que je suis en train de faire pourquoi pas d'abord ɓe ara ɓe
étudier d'abord le terrain ɓe anda ko honno woni ga réellement so tawi ɗum ɗon tango fof ala nodi koyete correspondance ndara mo hooliɗa inna ilan faala yawgol Sénégal ton mais mi anda konno pigui ɗi woniri ton est ce que somi yeehi hiɗa wala hikkanade yeeso ɓay mi nanta haala kan ton an si a wowli ɓen ton kadi wowli on wawa e jabodirde wawon kadi famodirde en hakkude on par ce que haalaji mon ɗi on nantodire an min kadi ɗe wawi nantodirde donc je pense que si ɓe gerdi noon ɓe hay si ɓe soñjoto na ha d'accord par ce que souvent c'est à dire kono wirɗa noon ko hara ɓe wawata communiquede kamɓe sénégalais ɓen ɓe wawata wowlugol olof manam termugol ha ɓe faama exactement ko ɗum ɗo woni prix sur le marché par ce que kadi ande kadi commerçant si tawi lan joɗɗini bagage ji la yeeyude a ari sodugol min daari physiquement ando daroɗa noon ene natirɗa ka magasin noon woɓɓe go ɓe anday oɗo o anda ko nu wona e yeeyede ma oɗo ko koɗo donc ɗon kamɓe kadi bus heɓata bénéfice ji mum c'est ko yeyete ko 100 francs ɓen joni ko 200 francs ɓe yeeyi so ko yeyete 200 francs ɓene ko 400 francs wona yeyde donc so ɓeydima 400 francs automatiquement sa calcule ɗum en mbuuɗi la Guinée a daari kadi ko yeyete ton kon annayi ɗum ɗo c'est un bon prix faddo mi sooda par ce que si mi soodi ɗo par exemple ko jarata ɗo 5000 mi yeyete la Guinée ton valeur de 150 000 ma valeur de 200 000 hara mi heeɓi bénéfice or que c'est pas ça je propose aussi wonɓe e wadde ɓen on non navette pourquoi pas ɓe créer association ɓe créer structure mandanɗa hoorema haray ɓen woɓɓe no jooɗi Sénégal ga woɓɓe no jooɗi la Guinée ton waɗa coordonné à chaque fois ɓe haala ɓe ande kono woni ka marché blouson ko jolu yeyete paɗa ko jolu yeyete suddare ko jolu yeyete jolu koye Macky Sall ko hono koye ko jolu koye yeyete ko séri wo ko séri an iwo lagin ton hara a heeɓi déjà information avant da yewtude Sénégal mais har naya yewtude Sénégal ga tun ɗaɓɓano kadi information par ce que haray tanji ɗin ɗuuɗa kadi haray woɓɓe no habbima Guinée commande ji bus donc haray vraiment hiɓe doit jottade ɓe darta ɓe ensemble ce qu'il faut faire hara vraiment wonɓe wiyaɓe la Guinée ɓen hara ɗo sodugo marchandise ji hara ɓe neɓal ɗo kadi ɓe sonjaki kadi hara vraiment ɓe ɗaynaka kadi vraiment d'accord haraɓe son jaki ɓe ɗaynaka 78 116 82 38 78 116 82 38 walla waɗa 206 209 plus 54 wawa men tawde ka émission Labhaye Pooyi par ce que Amadou Badian woduno o yasayi immiɗo la Guinée ari ƴawi e oto sonnajo iwi ha la Guinée ari ha côté argol bo mari seeɗa ko ɗon ɓe agresi mo ɓe jaɓi waɗe ɗo 1 300 000 francs CFA donc mais ko siɓɓe Aliou Bari num Aliou Bari dogi ɗo jama wallitima doggol ɗo ha mais fayda syndicat men wonɓe ɗo ɓen woni faible yeehi négative o hettali mbuɗi makko ɗin ha on kotirawo makko mujimo noddugol inna terto arga mi jontete mbuɗi goo konna julayagal ma ngal par ce que ɗum fof ko mankugol olofo par ce que o wi wo ko arta fof ko arta o taximan jon addunoɗo ɓe on no jogui téléphone mum on no wolde olofu no wolde woɓɓe déjà waɗa o gaari ha o gayni et puis ɓe ari kadi ko saku on ɗon tumɓe o ƴetti heddiɓe fof no jooɗi nder ton mi inni donc mimi j'espère que ɗum ɗon wonaka laaɓi noon donc iwoɓe lagine ɓen ara il faut que ɓe faama Sénégal kamɓe ko haala maɓɓe kamɓe wawa men enen pullo Fouta enen sen yalti haray ɗen hersiri ka yewten kon kamɓe noon si Allah lan ɗon jaaɓi hay ka nder pale maɓɓe ko haala maɓɓe langue national maɓɓe woni olofu ko ɗum ɓe wowlata donc si ɓe hewti haray haji maɓɓe sa woli français hiɓe considirdema ko a ivoirien jo walla ko congolais jo walla ko etc donc c'est pour cela que il faut que kamɓe kadi julaɓe pour ce hande mi poursuivi boutikaji ɗiɗi kadi Sandaga sowede ni ha par ce que hande mi yehi mi dari Sandaga mi yi sonnaɓe men sosoɓe no ari sodugol mais miɗo jenti déjà koɓe woni woldude e jooma magasin on kon donc kamɓe hoore maɓɓe a tawa c'est un peu gauche côté ɗin piiji ɗon haray ko wattango lila faamina kadi kamɓe awonɓe arɗe men en tout cas Sénégal en wawayno yoɓe yaafo ko min wawa pullo Fouta kon terme ɓe yaafo no muusi kono ko gonga par ce que man hande enen hiɗen wawi hersirde noon atawi on ɗo wayadude a faami bisimilla
haray tigi on enen de wa hersinde hala men kan parce que haray ko dum do woni parce que tu te rappelles bien Badiane 2000 en 2000 Sénégal min mi do ma wiide en 2000 mi naati affaire sobi Sénégal lo ko dum ci dijeje go fuddi hayla do wala halaji mi jalay mo mi acca mo côté walla wiyo waɗay ɗo affaire kala ko wiyete promotion walla kala ko wiyete théâtre etc mi accay mo à côté parce miɗo ande komi rewi mum ha mi ronki 2000 hari Badiane si a ƴawi ɗo e car rapide wal Badiane a suwi tawol de poulal ara ɓen ni ndere mi waki ki fum jogue allez premier auditeur walla autrice allez salamu aleykum merci beaucoup donc on tan ɗon hari a wolata poulal mene men engagé soirée guinéen men engagé tournoi football men engagé addugol artiste men engagé yago ka radio andirta ɓawɗo angal ko ɗum woni angal pinal mi yeyno meɗen jooɗo ka radio men waɗa émission ittandema e 22 heures hay 5-6 heures du matin on c'est ordinateur ala 6 heures du matin tawata ko sati goɗɗo ari wome goɗɗo remplace men donc si ɗum ɗon feƴƴi hiya an Badiane waɗ par exemple immojo ma ƴetta téléphone on nodda wiya kaarijo wiya na o wiya miɗo faala dédicace ni eni wiya ma o nani bemma o rakkorota téléphone minen min wakkili e ɗum ɗon min yenna min piya min wakkili haade soirée guinéen sa na yeehi ɗo soirée guinéen a tawa pay ko no waɗi kalan kaafaje bedi piiji yeehi ha ɗum no fof acci mais pourquoi fonkata hala men kan Badiane voilà DJ fuɗɗo d'abord ka on sonnajo ɗon jonna ƴettaɗo mbuuɗi valeur de 1 300 000 francs CFA tu sais il faudra que si aduna avant si évolue à un niveau jigo enen kadi jaɓen évolude yaade e aduna o way hande a wata wonugol suddiɗo ko marɗa doole ko marɗa doole ma ko marɗa hakkille ko marɗa hakkille no woodi kakkalage nanda hoorema si ɓe yi joguiɗo mbuuɗi ɓande oɗo ko mbuuɗi jogui et puis mi tikki kupalima de joni si arde a hewɗugol ma sa feƴƴi froñan anayi ɓe landoma ko mbuuɗi jelu joguiɗa voilà ko nomone arde sa immike laggine hiɗa jogui haysi ko 200 francs joguiɗa ko mbuuɗi ma ko lakkere ma ko gandi kon no heɓiri ƴettu 200 francs ma o ma haysi ko 200 000 francs CFA France valeur de France CFA joguiɗa a andi ko ɗi no falɗa sodugol piiji ga naɓa guina yeyita mais no woodi ko wiyete onno transfert d' argent way ƴettu sa mbaɗi ga musidɗo ƴettu ɗi noon mbuuɗi haɗa ko laggin to wonɗa transfert na on ɗon wonɗo Sénégal ga o jogonoɗan ɗiɗo mbuuɗi ha mbiyata Sénégal lan faala sodugol marchandise si mi wewti Sénégal mi récupére mbuɗɗin mi yaha mi soda marchandise ji an ɗin ƴetta kadi marchandise ji ma ɗin hotaka ma tranquille mais ƴetta ko yeeyi 1 million naɓi dow piya e jiifa ma piya e saako soit disant que encore gentleman walla soit disant que encore ko hita ɓuuri fof ma ko Conakry janduɗa africanti dixit walla manɗa ɗo e ɗo bambeto cosa c'est pas ça c'est à dire jaɓen évaluation jaɓen kadi changer systéme jaɓen kadi kala ko naɗa hoorema créyama fi ta en soñjo jaɓen anen kadi perdugol tamben au moins yurnoɗen daaren ɗum ɗo ko honno woni honno ko honno woni intérêt ɗum ɗo ko honno woni c'est à dire ko watta frais d'envoi 50 francs busiɗene ɗum no seeri min ƴetta frais 50 francs naɓa mbuuɗi ma e 1 300 000 ma ujje perda joga bimbe kikiɗe nangue wulgue ya joɗɗa e commissariat woɓɓe tawama ɗon ina e kaari kono watta ɗo ɓenno fof ɗum ɗon fof vraiment iɗen doit calculer ɗin ɗon piiji donc désormais woni gorko woni debbo woni payko woni mawɗo l'essentiel a wi laguine arde sodugol ɗo marchandise sa heɓalga correspondant jo kendejo vraiment ƴettu mbuɗi ma ɗin naada ko Western Union c'est possible sa artiste ari ha Sénégal ga récupéra mbuɗi ma ɗin voilà récupéra mbuɗi ma ɗin continue waɗa transaction ma o ƴetta baasiji ma hota laguine mais taw tambo mbuuɗi e jiifa ma tambo mbuuɗi e porté ma e saku inna min komi guinéen lan ƴoƴi lan ɓuuri fof ƴogude non Sénégal o an andi bela
si ɓe hayni kama arde ɓe anda vraiment oɗo il a l'argent walla oɗo musidɗo ɗo ko koɗo ɗo déjà a wi que départ o ton na kanko to wonno nder ton mais ko sako makko on tun ƴetta ko sako makko nga ƴettuɗon kadi visite directement ƴetti sako makko parce que comportement joguiɗo mbuuɗi e comportement jogaki mbuuɗi ça fait deux moi mi condamne chauffeur jom est ce que na kanko enɗi kani bandiɓe arɓe waɗi ɗum koɗum fof ma wolonde sa jogui ɗo joni 200 000 francs ko jiifama ɗo a jooɗike auto anni mbuɗi ko ɗo woniri bella tout le temps harayde hakkille ma hino kam mbuuɗi tout le temps harayde busa koynga magal ɓe fiita mbuɗɗi jette mata mbuɗɗi oto woda goɗɗu ngo donc haraɓe ɓe andi pelete goɗɗu no ka jiifo ka sengo jooɗorɗa ɗo sina mbuuɗi wo ko goɗɗum ko piwum kum faalaɗa walani kumma woni nde woni gonɗo sengo ɓe tantay le coup ɓe tanti coup no ɓe tawi toon mbuuɗi aray macha alhamdulillah rabbil alamin e kamɓe koto kadi syndicat o a wi Aliou Bari kañuma e syndicat on ɓe dogui ha vraiment woni nul ɓe dogui déjà ɓanayi ɓe seppu ɓe yahaka commissariat toon transport maɓɓe ɗin fof ɓe perdi crédit ɓe perdi temps ji maɓɓe ɗin ɓe perdi debbon kadi perdi mbuɗi makko ni 1 million 300 o donc woni 4 pertes à la fois donc est ce que kadi syndicat wonɓe ɗo ɓen il n'est pas temps que kamɓe kadi ɓe ɓeɗa liaison kamɓe syndicat o e commerçant ɓe wiyoɓe lagginde ɓen si ɓe ɓi ɓe créa groupe manana hoorema ɓe heɓa contact commerçant ɓe ɓen an yo Guinée o si a ala mo transfert a mbuɗi ga mo holiɗa mais syndicat o hino ɗo hiɗon coordonné hiɓe waɗi légal ko yimɓe fewɓe ɓe holiɗa ƴetta mbuɗi maɗi envoyé ka syndicat si ari ƴetta mbuɗi maɗi yaha golle ma ɗum noon ko option manana hoorema ko ɓe ala représentant Dakar ɗo hay fuy kadi andi kadi syndicat ko ɗon golle maɓɓe ɗen ɗo mais ko compte ko waɗugol dande bon condition chauffeur ɓe ɓen kañuma yahayɓe ɓen e bagage ji yahayɗe ɗin vraiment hara hiɓe no fof hino dande bon condition allez merci beaucoup en ƴetta goɗɗo ka leñi assalamu aleykum allo merci beaucoup so tawi ɗo faala yen famodiri on ɗanninta téléphone on dey on ɗuyta téléphone on seeɗa noddon ka téléphone après potɗon télé on kadi seeɗa wawi humpodirde sina ɗum ko yewtoɗon kon min nanay ka télé komin yewta kon kay nanon ka télé hara en wawata famodirde 78 116 82 38 78 116 82 38 206 209 plus 54 merci grand alpha depuis Colobane kanka ɗo salminama kanko e ɓeygule makko ɗi salminen association ji ɗi fop kala wonɗanɗorema fewɗo no darde émission on e no falano kadi depuis au début yen fuɗɗo émission men on donc pourquoi parce que hande sen daren tawi association ji ɗi fop no wakkili wiyemɓe kadi ramadan moubarak par ce que hiɗo gandi koye mois de koye suumaye wonɗen fewɗo yette soɓɓe doni ala horde mais yette bari ɓe machallah alhamdulillah iɗe weltani ɓe moƴƴa acca Amadou Badian hande e Guinée ɗe yiide probléme ji fin foti Guinée hande Allah sallu a feƴƴini e yi Alaji Alassane Dalaba woni ko remplaça e ka kuntigi moyen Guinée est ce que an hari ɗande Alassane Dalaba parce que moi je critique d'une part mi sikkuno ko vice président on watte éli direct e kuntigi on mais enfin mi tawi na vice président on waɗa éli ko goɗɗo goɓe halɓe yeɓe joƴƴintino keɓe remplacé e Alaji Sallu Balde déjà DJ Bella me présente condoléances et la Guinée fou toute la nation vraiment on vous présente nos sincères condoléances à toute la famille aussi de Balde donc elage mawɓe ɓen ko maketeɓe elage Ousmane Balde iɓe jibina noon le 5 septembre 1935 ko ɗon mawɓe ɓen jibina Fatako ka wiyete Sato Fatako Sato Fatako noon koye région Tougué tawa Fouta Djallon hiɓe tawa noon e 13 manam e
e honno e ɓiɓɓe sappo e tato ka famille maɓɓe kamɓe ɓen wiyeteɓe mawɓe sans loi ala sans loi mawɓe noon ɗon anndi enen fof ko mawɓe teddinaɓe tedduɓe kadi pilier moƴƴo tugaral e nder lagine fof na futa tum wiyete e nder lagine fop jon noon allah hawlan ɗon kadi ƴettitiɓe ɗo e nduɗo kadi lewru kadi anndawrema vraiment ko lewru ndu julɗo fof teddini fimo ndu allah teddini fimo e voilà allah ɗon teddini fimo ari kadi tawat kadi vraiment kadi tout julɗo fop kadi no tori vraiment waɗugol nduɗo lewru hara no laaɓi kadi Pooyi on kadi mawɓe ala ƴettitiɓe ɗon ayi kadi bela ñande ɓe ɗo tayno mawɓe ka dernier demeure maɓɓe on ayi no woniri noon kadi ñande kadi ndiyanɗan no ariri noon donc nane aɗa anndi kala fi mawɓe Dalaba sincèrement mi andano ɓen ɗon mawɓe ko ɓayi ɓe nomama mi andi ɓen ɗon mawɓe mais kadi hara no wawi wonde haɗa ko mawɓe kadi daraninoɓe communauté pular on communauté guinéen on communauté kadi musulman on par ce que andi kadi ɓe wawata toon ƴettugol innugol toon karno mari inde mano mari dardia hara ala hay fus ko gollanɗa communauté on avant nden ɗo ñalande no hewtude donc haray ko kamɓe toon kam mokkobaɓe towliɓe toon ha ɓe choisi ɓe tawi vraiment ko ɓeɗo mawɓe ɓe tañƴini wawa remplace ude mawɓe ɓen ɓe remplace ɓen ɗon donc ala hande ko fus ko waten wadde sina iwtugol kadi e ɓawa ɓen ɗon mawɓe Dalaba toroɗenɓe kadi Allah yo Allah no accuɓe yeeso men ɗo ko ɓooyi juuti kadi vraiment kadi nafitoɗen kadi koɓe makata kon nafitoɗen kadi koɓe faala waɗande pular on fof d'accord voilà e Alaji Alassane Dalaba ko ɓen ɗon voilà ko ɓen ɗon woni hande ardi moyen Guinée ɗon andi la Guinée ko 4 régions naturelles la Guinée ko 4 régions naturelles ko forêt hot Guinée basse Guinée moyen Guinée ko ɓen ko ɗin 4 nayiji ɗon woni ko hurditi e nder la Guinée ko ɗin noon kadi tampinen e nder la Guinée ayi ɗin ɗon ɗi hurditen e nder la Guinée ɗin no tampinen e nder la Guinée par ce que si mi daari Sénégal ɗo minen ala ɓen no 4 régions naturelles ko ɓeyi ko 11 régions wonɗo woni 12 joni ka joni ko 12 régions wonɗo ha hande minen ali ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo c'est à dire chaque région a sendirta ko honɗum e ɗum enen lagui nen ko 4 régions naturelles wonto ko donc ɗum ɗon no songi e moƴƴa tout temps won probléme wawi ten heɓude ko ɗum hatta fotten entre men enen e hoore men naafi enen e heddiɓe ɓen ɗen tori Allah yo Allah change ɓerɗe jama on fop fotte wonen hunde wotere wonen nene goto baba goto c'est plus important ko disperse den kon haray ko ɗo misami Ceerno Bakar Mataka ko biya inchallah jaɓe hewte ka émission ɗo kamɓe kadi Alpha Ibrahima Air Afrique kanka ɗo hewte ka émission Labhaye Pooyi président Manal Bari Bantingue yontere hande donc andi ko kamɓe woni ko arta ɗo laɓɓinene jama on fi lele tugadiri on fi ko honɗum fewndi e ko honɗum ɓe propose kadi ka lele tugadiri si Allah jaɓi ara oɗo way haray ko jammalal inchallah jammalal on kamɓe kadi halfina kala ko wiya organisation Guinée o ko mawɓe nana vraiment ɓe neeɓi kadi piirude ɓe neeɓi kadi tampinede fi communauté Guinée o yaaru yeeso donc hande si Allah walan ɗon halfiniɓe on ɗon ɗum ɗon saldu haɗay koko ɓe golluno depuis 10 ans avant 20 ans avant Allah jonni ɓe hande acca ƴetten oɗo kadi ka ligne si tawi o waɗi pré allo assalamu aleykum wa aleykum salam jarama nawa on jarama ɗon e jang aɗa ko émission moon no wondade ɗo merci mi weltaniki on kon toon ɗo men darde ɗo make honno ɗam ko honto wonɗo men e darde ɗo make honno wiɗon eɗon dara men honto ɗo make honno ok ko Dakar ak Fass D'accord. non Fass ok d'accord ɗon e janton alhamdulillah meɗen heeɗi o inda men ko Algasimu d'accord meɗen heeɗima meɗen heeɗima kono noon kadi wawɗa wadde contribution ka ala émission mo gon weegi men ha par ce que ko won ɗon haalde ɗo kon fof ko noon woniri merci beaucoup ala ko haalde mo fof ko noon woniri quoi d'accord
ngaga me wacca na photo na feda yaga nabu yang yes d'accord yaga nabu yang yes men kay ko dum men to bi quoi allahumma amina faut que ngoto yaga mo inan amin amin algazim yaga nabu yang yes amin amin ala ma sagna ko wacca no nam personne guinéen fo d'accord ala yaga nabu yang yes allahumma amina ya rabbal alamin jarama welti nani ok merci beaucoup algazim depuis Fass ara 78 116 82 38 78 116 82 38 wala 206 209 plus 54 donc waray way Badiane way DJ andi sa yibe do fo no noddudo do joni ko woni important wala ay au transport acca ƴetten auditeur jogo kadi ka leñi ale assalamu aleykum aleykum salam on jarama hiɗon e jang eyi alhamdulillah ɗon noddame honto ɗo maake honno namnoli ko innade d' accord minen kadi min yoɓoye on après meɗen heeɗi on ko addan ɗon kikire ɗo eyi alhamdulillah mi haala handugol o télé ɗo ko noyni te ko honno ko ma o ditta par ce que igol mo ɗum woni télé o min annda en ko Jama TV e honde tuma utta ɗum ko jeu concours noon télé on ko Jama TV wiyete ko honde tuma noon uddita ɗum noon ko jeu concours ka anniversaire makko so Allah jaɓi télé on ko Jama TV o wiyete imo wakam ɗo aray ko Guinée jogadi jeymo ko teddugalle mum konto wonno e darde Dakar d' accord awa mi weltanike on nani min on anditilan oɗa suka on anditali mo awa mi ko jeu concours watton so mari 10 000 mi andinamo konto e Dakar wonɗon honto e Dakar wonɗon Grand Yoff d' accord haray Jama TV on no e soke jam on nani wala ko beje woni ngari ngande sama oe non non ay ta beje dem andu no ngande sama ma adu ngada sudi temen no hande ko ni maxiri mo quoi wala inchallah merci beaucoup Allahumma amina merci beaucoup 78 116 82 38 yaray ko Amadou Badiane jibinande télémilé woni ka plateau ɗo awa tike bela joli mo andamo foke andon Amadou Badiane donc ko bari non o yetta Amadou Bari voilà Badiane on ko surnom voilà je vous dis ça merci beaucoup aray Badiane ko wonno wolde aray passé fottugol men gol wona hunde wotre nden c'est très important ko ɗum ɗon tuwata par ce que hay ɓe noddoɓe ko ɗum ɗon ɓe yiɗi hay ɓe yimɓe mais y a une chose Badiane en ɓooyi wiide yen fottu tawata noon hay kohoɓe men ɓen ɓe duwa fottude ɓen duwaɓe fottude ɓen sempe gauche non de bela sinnama yen fottu jama ɗo ko wiigol d' abord yen fottu ana ko ɓe dowa wiide d' abord ɓe dowata ɗaɓɓutugol ko honno waɗi ha sakiti ɗen ko honno waɗi ha mo ɓe jokki ciifum mum ko honno waɗi ha sa hande sa noddi fiyon tummodir mi heɓata courage arugol tummodiral ngal mas mi heeɓi courage mi ari hara mi hakkillan ñiiɓa e ko wonɗa wolde ko an noddu ɗon donc temmerde woni honno ko honno waɗi ha enen sakiti ɗen ko honno waɗi ha enen mo ɓe jokki ciifum mum est ce que ko responsable men ɓe woni d' abord responsable men ɓen ko kamɓe woni hakkude maɓɓe toon ɓe jogodira ko no wiruɗa noon walla ko kamɓe woni ala e gollude tawata hihi hakkude men e waway kadi jogodirde par ce que andi hande si laamu moƴƴi population o forcément que haray ɓe welti kadi haray vraiment kala ko lanɗo noddi ɓe nototo hay so lanɗo arale so immini ɓe aray saabu vraiment heɓe weltanima golle makko ɗen mais hiɗa laama laamiɗo mon a yiyatamo laamiɗo mon a watama ananatama hay nokku sina si hewti nokkeli goo ora quelques minutes walla quelques heures uniquement fir yettugolle ma ƴetta ko o faala e ma kon o muti kadi
donc on jang so no demo ya fi ya aru tumbodiral fi yen yewtudu jogondiren sikka arata parce que haray hankin ko no ko arno e ma pijibus o fodima pijibus o wolanima pijibus o convaincu fi tun uniquement hebugol ko fandi e ma donc dabbo laamu wala pijidin fo mais ça hebi laamu ha pari vraiment au moins haysta wada 100% mais au moins 60% wala 70% wala no ay ko 30% ba ko fo wawa honnude hande sinnama communauté étrangère wombe Sénégal lo iden duudi do konen bu duudude mais kan onen kadi buri fandude e telen solidarité onen kadi buri jaasude e telen si innama yahen fotte nokkere kaari fi wallugol goddo ma fi daranagol goddo nanda hoorema ko tampudo ma ko faalaado soutien en ala responsable ya goto immotodo wari ni inna ko min dari ha dum do wadi ko min dari ha ngal do tugalal ñiibi ko min dari ha ngal do tugalal hari ngal boyli ngal aali ngal boyli joni ngal feewi c'est-à-dire no wayi wasi enen ko de accira hoore men ni surtout Sénégal do non surtout non Sénégal faalaade wala utiliser Amadou Badiane fedda surtout Sénégal lo faalaade o aray utiliser Amadou Badiane ma utiliser goddo go feƴƴa so feƴƴi gasi tant que do faala ka Badiane mi yatamu donc vraiment c'est désolant c'est vraiment désolant sinon ko mardo den comme popularité Sénégal do no duudirden do non hare hande piji buy ka sare do hare normalement hiɗen mari konngol kendewol ka sare do hande tawno eɗen jogondiri nantodiri kala ka inna kreng are guinéen ɓen hewti valeur de 3 millions 500 guinéen ka woni e sare wotere tawata si innama ɗo 2500 guinéen o arɗo fatta nokku gotum ko probléme hay siɓe ari haraymo ko piiro yeddodiro ma wola ɓe nama na non taw jento kaari ko ɗa iwri komo tugge komo dalaba komo mamu komo telimile il faut accen ɗum ɗon waɗen ɓoggol gotol singol taƴi sengo goto fo taƴana fo yara ɗon fiyogol ɗon kadi ñiiɓu mais korugan beɗugan tant que ɗum ɗon accade ka sare ɗo tant que ɗum accade ɗo ko fus wonɗe e gollude d'accord Badiane sincèrement parlé ko wolɗa kon ko mako selluka par ce que sen calculi e nder hooreɓe men ɓen e hoore mum ko angal pottal maɓɓe ngal haaɗi laamaɓe ɓen kadi fotta par ce que hande si loi ala e hunde nden an haray ko sans fou hande sen daari exemple Sénégal hay formuɗa mouvement ara ko mouvement formuɗa waɗɗa goɗɗo yeeso ko wallay agim sa yi militant ɓe araɓe ɓen ata ɓe respecte waɗaɗo yeeso on par ce que waɗaɗo yeeso no respecte hoore mum te kala ko wolani ɓe so hay so tawi kono wirɗa noon ko 40 ou bien 50 o wonata na gonga mais o 50 o appliqué ko woli ko sen darti wano par exemple hande ka wonɗen ɗo sen garti ka deuxième partie yewta fi ɗum ɗon par ce que reste amen 30 minutes hande hiɗen ɗo kono wirɗa noon ko ene woni majorité on surtout la communauté moyen guiné fulɓe Fouta ɓen koni woni majorité o par ce que sen calcule ɗo kadi piiji goo o tawa si yenete ko enayi si tawi piyete ko enayi kala ko watte ko enayi a faami donc leƴƴi noon heddiɗɗino ga mais ɓen waɗi maandu ɓuri en enayi par ce que moi je dis la vérité hande mi yiila jokkodire goɗɗo e laawol mo jogii moto gayenjo goo no jogii moto gayenjo on ari woopimo seeɗa o wimo sa memilan tun en haɓay gayenjo woopuɗon mo o wimo accana o wi ha memitalan tun gajo ini mi innima ya accana koye circulation wonde tay mo men on ɓernde ƴawi sulle san o fokkiti ferenugol nande jippagol yewda emo moto mo moto ɓay fereni jippike landaki ko o walla ko bento waɗi mo direct ɗum noon kadi mi yetama ko honto waɗi hiɗa andi fewndo sandinero yimɓe baari la iwri sande course meɗen gippade argol ri on songol ka banque joni noon eyno police ɗon foppu ko police et militaire ko ɗon mi hakkidiɓe kamɓe ɗiɗo kala e police et militaire mi daari mo an on mi tawi pellerete oɗa wi'imo accana
hano jaba ko waccan ko ni accananno walla so kanko wanno mon no o inetano yo da accam sadi den dudi bernde bayna mi wolu fenande enen hide dudi bernde sadi ko karan hebeten ko akkiden enen toujours ko wonwo ko en yotto direct te sempe gauche parce que en tawi ndi leydi pays yon ko pays de la tranga be windi sida do abonna walla yara e hula sida do abonna a hula hida kadi wawi bonnude hewto ya ka bonnuda don inna modi yafo mi tewaki ko wallahi ma bonda o yafotom tellement que dum don hibe jogi mais enen ko dum woni Allah ko dum mankani en ko mankani en kon ko yurmodir gongo yididir gongol souvent mi nana kala ko mo na yididirani si tawi dum don alaka leñol men c'est un peu gauche sade DJ ko mala ma kon to nanen halaka ngarti sade so di président hebi ke vice président tawata président et vice président kambe do mo be clasher en public mais lama be ngadi kono watta ko be piru benno donc walla be yenna donc hande Sénégal lo wonne ko le démocratie ko no wirda non le pays de la teranga ça dit ça woni do 100 ans 4 dimanches ma ça woni do 200 ans ra won gol do tranquille andaway jang ani baye jang jippoda e jang arta ka suduma e jang tawta kadi hore jang sina ko am memminani hore ma problème ma anadi hore ma ko nana hore ma vraiment en tawda dum don mawbe memben mawbe men kay be jannali en non piiji on do ha ronka hay fus hebatama wallahi hande ko do hebata problème ange yimbe leydi do ben yaha ka laamu libamo ka laamu ton sokamo ton accamo ton et pourtant anado on kama wallahi et pourtant encore nokkugo yiwda arda tawa ka suudu makko tawa maka suudu makko nangondiron don heba gongor makko don kadi sokama ka suudu makko donc dum ko justice Sénégal on tum way dum do min personnellement mi yi taw suka ben kadi yewtude mabbe inembe vraiment si goddo wadima ko wadma wo ko metti so nima accana sabi Allah modi yoni haysi tawi ko goddum ko mettuma waduma le fait ko nima accana sabi Allah anda kon wadi awin mo accana anda est ce que fondo wattama on don ko mettuma don ko est ce que hari himo sago makko anda est ce que hari ko kanko personnellement waduma dum don parce que wonde souvent fonde goddo tawa na kanko ronda fi tawa goddum go hakkile ma nokkugo mada wolo hande parfois e halaji e wolo gonno goddo ko si kongo go yalti anda pellet mi wori dum do mi son to durike ma yafuye no wawda vraiment jippi berde mande jippin tension ma on wontida kadi e jamao unno fo ko manque de responsable parce que sinon no wodi koyte sensibilisation yewtude golle sukaɓe andinaɓe ko honno woni d'abord masala sa toñi ko honno torota yaafuye sa toñama kadi mo torikema yaafuye ko honno kadi acciranta on tigi parce que na antun toñete hande a toñete jango toña an kadi kombono innuma hande toñuɗo ma on a accanalimo est ce que jango kadi ata toña on tigi donc vraiment ça c'est un message pour nos responsables sensibiliser kadi sukaɓe encore une fois de plus hiɗe mari ɗo étudiant ɓe wawɓe communication hiɗe mari ɗo sukaɓe vraiment dariɓe datti fi yaltugol yiide e communauté guinéɓe ɓen mais ɓe heɓali dambugal mum ɓe jonnaka fo vers mum hande sa créé aɗa dolo kumma a yeeyi ka marché ani lagaɗa fi yewtudugol e mon comment jama landuma ko hombo immima yewtugol amen mais tawi ko kamɓe immini jama o il faut d'abord yitide étudiant ɓe recruter des personnes vraiment qui communiquent très bien artina jama on e société on artina kadi jama on vraiment sur terre etta ɓen ɗon dégage ɓe sur le terrain allez-y vers la population allez-y yiidon e guinéɓe ɓen yewtidon e maɓɓe andinoɓe d'abord importance
ko no woni importance d'abord kaydi mabɓe ndin ko no woni importance tawi par exemple kono wirɗanane noon sa toñama ma sa toñi kono ɗum no fof yewtide e maɓɓe ha vraiment tawata ɓe artay sur terre mais tant que ɗum ɗon waɗa DJ Bella ko comme no wiyete ɗon noon honno DJ Diallo wiyete ɗon noon koko be korugan beɗugan a tefata si siɗɗo ma wonda himo e tampi a anda simo toña a anda simo ɗino ɗum ɗo fof a tefata parce que anda dawde niɓɓude tranquille tu es en l'aise donc je pense que il est mari président conseil il est mari président coordinateur moyen Guinée il est mari kadi président ji bus anda vraiment yiɓe tooli ka saare ɗo vraiment il est temps kamɓe kadi ɓe golle maɓɓe ɗe non il est temps maintenant le conseil parce que quand coiffe toutes les associations guinéennes wonɗo il est temps voilà que membre conseil on fop ala membre conseil on fop il est temps que au moins présenton guinéɓe ɓen membre bureau mon on fop d'abord ɗum noon d'abord mi landi ɗum ɗon jonnon guinéɓe ɓen bureau mon kaari ko ni o wiyete ko ɗum ɗo occupé ka conseil eno poste makko poste makko fira noon kadi jama on poste on oɗo poste ko ɗum ɗo doit gollude oɗo poste ko ɗum ɗo doit gollude jama on anda exactement kaari ko kaari DJ Bella ko vice président ko ɗum ɗon golle makko ɗen kaari ko président ko ɗon golle makko ɗen kaari ko trésorier ko ɗon golle makko woni golle makko ɗen ko lawol élection chambre après jooɗo kadi ka chambre ronke yaltude yaas jama o yiya on c'est pas ça na ɗum ɗon mais landi on demande des dirigeants sur le terrain des dirigeants qui dirigent des dirigeants qui sensibilisent les Guinéens du Sénégal ko ɗum ɗon jama o landi un dirigeant qui connaît la réalité guinéenne un dirigeant aussi wandaɗa vraiment himo andi konno Guinéen ɓen faala vraiment un dirigeant kadi wandaɗa himo andi kon to temmeje Guinéen ɓen fopp woni woni soddiɗo woni mawɓe woni sukaɓe ɓen c'est-à-dire koma tummidira temmege ɗen fof waɗa temmere wotere wanda kon debbo kono mustamo anda gorko on kono kadi mustamo anda kadi mawɓe ɓen kono ko wonɓe musude tummidira ɗum ɗon fof yewtida ɗum ɗon fof yewtida e maɓɓe dara solution hay sayna 100% mais la moindre des choses 30% heɓo la moindre des choses 40% heɓo la moindre des choses au moins minimum 30% heɓo d'accord mais na 30% na 10% na 5% y a rien de tout on voit pas des activités y a rien ya kedal non activité go ça y programme goɗɗo ka il y a pas programme quand même comment tu c'est honteux c'est grave voilà haray en hedri 25 minutes Badiane 78 116 82 38 en aray ka deuxième partie on ko ɗum wonde yarde hiɗon andi hande ko suumaye wonde suumaye hande ɓi 12 no wedde 13 si Allah no jaaɓi yo Allah taw en horu e ñallira Badiane haray tigi tigi on hiɗon andi à tout chaque année communauté guinéen on no mari problème piiw goto fiwa gollere tugade mo kala no haɓɓiti waɗay ka inde hoɗo mum on walla inde district mum on te alors que non non DJ c'est simple anko ma jooli si mi ko mi telimile si mi faalama waɗugol électro gadri komi telimile mi faalaka waɗugol électro gadri on noyde tous les Guinéens sabi Allah waɗe ka suudu an ɓaɗa ko telimile tum mi faala engrais haray ko jooli tum faala waɗu électro gadri o ɗum ɗon c'est simple noddudu miiɗa e maɓe kotira e maɓe jagira e maɓe d'accord waɗo électro gadri on ka suudu moon mais si yeeyi tun ha innama ko Guinéen du Sénégal mi tori que mi jeeji on wota goto immo inna hi électro gadri on ko mi woni organise ude ko Guinée on fop woni organise ude d'accord mi aray ma ala moyen Guinée ala base Guinée ala haute Guinée ala Guinée forêt c'est ça ko laguine fof mi aray ɗon parce que ɗen dispersi quoi par exemple si en daari on Wakam ka joɗɗen ɗo e nder juuri ɗe ɗen ɗiɗi ɗo layto ɗiɗi waɗay ɗo telemine ɗo timbi ɗo hay ɓe hokka nagge koɓe feccu nagge en hakkude minen mi yi bakkile nokkiɗo Guinéen ɓe wonɓe Wakam ɓe nagge min ɓay ko min e sori Ibrahima Diallo tawi so Ibrahima Diallo ko toon woni ka mairie e kanko jiraɓen ɗo ineteɓe Hadji Adama
men wulli e bakkili men ka campagne men wimo à chaque élection ngara do wolna me asi fe'i na mawludu na la tugadri wona rien d'absolument akatabe mo be me hay nagge ko be wadira duma o promoti men on à partir de malla o kay men nagge e saku tati maro e nebban etc etc bay o wado yi men jetti nagge hirsa kan dum don ka kan la hirsa no premier fois pajan timbi be na ko ngal yeso telemile ko engal yeesowal timbi ko engal baawal telemile ko engal baawal fekkere nag ngey telemile da kadi telemile di farji da telemile bajjan ko hay hoore nden hoore nagge ngey mi wondiri e nena jaaraɓe fekko e hakkunde mo kala naɓɓori alaadu joni no min mi andita bakkili o kaali timbi e timbo e telemile e pita ko wi mi okki on onon communauté guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓe fotte nokku goto ɗum laletu adiri joni menen par exemple menen waɗuɓe hunde nden ha heeɓi min yata ka telemile mi ronka ka timbi si min yahani mo te alors que menen reeni kadi guinéen on fof no hawtiti no haldi fotti yo organise ha grande mosquée te ko ɗon ko men woni organisateur on est-ce que c'est pas le temps wakam ɗo ɓe wona hunde wotere ka wonɗen ɗo timbi e telemine fotta ɓe waɗa laytu gaddi maɓɓe hunde wotere walla ɓe tawtoya guinéɓe ɓen grande mosquée c'est-à-dire DJ ko laalo conseil c'est autre chose hiɗa andi ɓe jelti par ce que c'est vraiment mi interpellé hay kawtuwa ɗum min ni ɓe ɓeera ka émission ɗo e piɗɗo ka laaɓa po ɓe laɓɓinayi ɗum par ce que c'est un peu honte ɓe wi ɓe waɗi prêt ouais. voilà en tout cas ko wawɗe wiide ko enen marɓe konngol ɓen manam wowlayɓe woɓɓe go jentito woɓɓe kadi jentito ronka faamude ko enen fof doit koppugol siga ɗiɗo ɓoggi manam ko enen wawi wowlude ko noon wowlowo kadi wowlata a wowlay parfois jama o nana welto woɓɓe goo nana seytina wowlama haalaji goo mais wota découragé pigui ɗi layaltuɗo kadiri on woni waɗowo wakam woni waɗowo banlieue woni waɗowo grande mosquée kala ko layaltuɗo kadiri o waɗa il faut savoir que d' abord ko julɓe d' abord woni e wadde layaltuɗo kadiri on ko fi Allah ko saabi Allah deuxième chose wona indugol ko sosode ko maninkajo ko guerte ko aba ko tomajo ko rouge zone vert woni laguine Conakry tout court woni e wadde laylatul khadri si tawi noon wonɓe wakkam ɗo ɓe mokobaɓe ɗo ɓe tolikaɓe famodiri wonɓe kadi ka banlikaɓe kamɓe kadi ɓe tolikaɓe famodiri wonɓe kadi ɓen ka plateau to manam centre ville ɓenno kadi ɓe tolikaɓe famodiri woni joni pecce tati ɓenno fof ɓe famodi fof waɗa ko nokku gotum haray vraiment koko faalaɗen eko yiiɗuɗen eko sabbinoɗen kadi wonɗen e yiide kadi e ngal mais vraiment c'est honteux no hersini innugol ko base guine woni organise ude ma ko forêt woni organise ude walla ko moyen guine woni organise ude c'est grave parce que hande si Macky Sall inni ɗo par exemple DJ l'enfant là fottugol e guinéɓe ɓen fof mi convoqué on ka palais est ce que ko innugol tun ko moyen guine est ce que Macky Sall inna hande moyen guine ara mi yewtude e mon janggo base guine ara mi yewtude e mon yontorande moyen guine ara mi yewtude e mon hayci ko moyen guine woni majorité do communauté guine mo wiyata ko communauté guine ɓe ɓen way o wiyata mi lan sabbi on yewtuden jamais nana moyen guine ara yewtuden ma base guine ara yewtuden non ko laggine Conakry guinéɓe o wonɓe sénégal loɓe nanton mo inna are yewtiden mi waɗa mi wolnon ko mi faala onon kadi woɗanomi ko faala ɗon kono kadi sabbi ɗon e an min kadi mi wolno komi sabbi ko ɗum sabbi e mon mais tant que enen déjà enen guinéɓe ɓen hiɗen wadde pecce hakkude men ha ara no satti moƴƴa noon haray koye makko baɓeɓen hoore mum fiyoɓe maaku yoɗum noon iwu haɗa kamɓe no sattaniɓe acca mi interprète karam ko Mamadou Winde Diabo par ce que yiɓe ka ligne ni koɓe télémine
ɓe telemile souvent mi yeeyi ɓe waɗa piiji bu saɗaka pour que layatu gadri on mi yeeyi ɓe waɗana telemile mi yeeyi ɓe waɗana timbi est ce que karam ko mbaɗi si ɓe ɓeno tan ɓe naatayno ka 78 116 82 38 ɓe landuɗen ɓe question ji ɗiɗi mais no gasa si ɓeeɓi tan ɓe naatay par ce que sincèrement parlé ko ɓe acteur ɓe kamɓe kadi e côté télémilé on par ce que kala ko hukkini si tawi télémilé innama versement fuleltu gadri si fof wersiri 5000 karan kombo ɗaɗa ƴetta 100 000 francs wiya non wallidire walla déjà mi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo donc il est temps maintenant yo kamɓe hoore maɓɓe yoɓe immo ɓe hawtidira timbi wonɓe ɗo ɓen e télémile wonɓe ɗo ɓen ɓe yaha ɓe tawta kadi ka communauté guinéen on fof woni ɗon ɓe présente o ɓe tawa si ɓe wawa tawade ɗum ɗon par ce que on n'oblige pas personne aussi innugol par la force ɓe yaha ɓe fof grande mosquée mais kamɓe wonɓe ɗo ɓe awa ɓe fottu ɓe waɗa hunde wotere ɓe waɗa juulide wotere juulide nden heewa tef ɓe heeɓa image labaɗo koɓe présente janggo awa goɗɗo kamɓe kadi ɓe waɗa laritugadde kono min numa yeyɗa si min yeyɗata ko 10 personnes wonɗa siɗa kamil o janggama et puis andita c'est méchant badiane aye kamil o no jangge ɗo ñaame ha para dow to kadi kamil o jangge wonɓe ga ɓen kadi ya ñamoya toon walla wonɓe toon ɓe ara ñama ga c'est à dire probléme maɓɓe fof ko enveloppe ji arayɗi ɗin ko ɗon ɓe mari probléme donc il faut que ɓe arrêta ɗum ɗon enen daroɗen wallen ɓe autorité ɓen addana ɓe moyen ko ɓe gollira laydu gadiro par ce que budget no woodi wi ɗum ɗon kono noon si a anda konto rewata hendoɗa ɗum ɗon c'est un peu gauche hande ɗen wawi ɗo ka radio ɗo kawtuwa radio ɗo walla mawɓe men jannoɓe ɗa ɓen alquran ɓeɗa ɓe jooɗo ɗo ɓenno wakkamo foppo hande amadou badiane ko ka juuli e taguɗo woni fottude a faami hikka ka taguɗo woni fottude ko arata ko bulga fottete par exemple par ce que si ɓe traji ɗum ɗon hande bulga taguɗo fottama o ane ɗo yo allah tawnu en kadi ko arata fottoye bulga andi fottama ka télémile fottama ka timbi est ce que compreni est ce que hande si wakkamu darama ɗo hara ko en lanci ɗo appel jonɗe numéro téléphone ɗo jonɗe numéro weefu ɗo est ce que ɗo e yaltu ka émission ɗo aɗan heɓali coggu naggueɗa wiide walla nayi ɗiɗi ala ƴetten goɗɗo ka ligne 78 116 82 38 assalamu aleykum d' accord hara oɗo yeehi donc a faami est ce que ɗo e yaltu ka radio ɗo hara en heɓali coggu nayi ɗiɗi walla tati donc DJ ouais en salmina d'abord babiraɓe men ɓen woni karama ko mamadou winda diabo original karama ko mamadou winda diabo wonɓe sénégal iɓe towli ɗo e wakkam takko men ɗo ko termine kadi ɓe jeeya hoore koofi kadi merci précisé exactement DJ hande karama ko babirawo woɓɓe goo ko kottirawo woɓɓe goo noon kadi ko miññirawo woɓɓe goo kadi ara kadi wona ɓiɓɓo e woɓɓe goo kadi ko ɓen wadde kon figguineɓe ɓen ko Allah yoɓata ɓe ko innayi tun e accidiɓe Allah wallahi a faami donc e innaɓe désormais si ɓe woyi waɗugol siko 100 francs filal tour gadri télémile tun e ngalta ɓe waɗum d' accord fi yonnum si innama lal tour gadri fi guinéen ɓen fof siko ama télémile o yiɗa wakam ɗo anani guinéen ɓen nodditama grand mosqué immo wakam yaha grande mosqué par ce que ko a guinéen jo siko banlieue wonɗa guédiawaye immo guédiawaye yaha grande mosqué par ce que ko a guinéen jo kala waɗanoɗo 100 francs fi tugge manda fi tugge fi dalaba fi mamu laylatul kadri e ngal kala ka inna ko ɗo fottana fi guinen ɓe fof yo fottu fi laylatul kadri yon tigui waɗoy verso toon ko waɗayno avant ɗa ko nabu waɗa ɗon walla hay sa watta ɗo ma hay sa watta yewtaweɗa ɗon yewtaweɗa ɗon nde ñande no ɓuuri ƴettugo 100 francs ma inna ɓay komi télémile kamɓe kay organise ɗo mi waɗay ɗo non ko laguine wiya donc laguine no ɓuuri force télémile tun télémile ko e laguine jeeya timbi ko e laguine jeeya waɗa noon kadi laguine kadi moye guine kadi ko ndel laguine toujours kadi jeeya donc e guinnayi baɓe men karama ko winda diabo en tortoɓe en jeejaɓe le gandi noon ha hande en toraki ɓe goɗɗum ɓe soɓɓe ronke waɗande haysi ɓe ala ɓe ettoto ha anden pelette ɓe ala mais ɓe salaki
engal c'est que ça va être terminé acca tabi wadu yetten goɗɗo kali allez 78 116 82 38 allo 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 may haray moko babɓe fo yoɓe tambito kala ka fottana ho filatul hadro e ngal waɗe massivement yehen e needi teddungal e hoore kadi needi waɗe latul hadro e jang arten kadi kamen e hoore jang goɗɗo noddi may a faami arten kadi e hoore jang kala marɗo moyen haray on tigi il est le bienvenu kala kadi hettiɗo fiyawgol ala moyen haray toujours il est bienvenu parce que ko lagine noddita ko guinéɓe ɓen fof noddita ha hande on nanali laylatul hadri ɓe inna ñalande wotere nden ɓe sabboto moyen guine gayna ha moyen guine gayna base guine gayna si ñalande avance a ko ñalande wotere pette marɗen donc woten sende ɗum nanen comme no yurɗa noon goɗɗo are woɓɓe go are jangga ɗo ñama ha haara yaha grande mosquée tawe ɗon kadi immo ɗon kadi yaha banlieue par ce que haray on tigi no humpa kene ɗen fof kono woniri konno woniri wallahi haray on tigi no humpa est ce que grande mosquée heewi ton est ce que defama est ce que sonnaɓe notike normal kono makko maɓɓen senori ara ha yiya ɗum noon kadi ha gayna humpede kadi banlieue a goto etta kadi oto yaha kadi banlieue kadi ɗon kadi yano woniri inna wakam kadi no ton kadi no ton kono kadi ton woniri etta kadi oto kadi ara kadi wakam ñal jemmare wotere donc sabi allah mokko baɓe men imamu ɓen mokko baɓe men oustasiɓe ɓen mokko baɓe men moɓe marɓe konngol ka saare ɗo torikeɓe en jeejiɓe enen fayɓe ɓen enen sukaɓe ɓen wonɓe e yaltude bimbi e kikiɗe maɗo wonɓe e wolde bimbi e kikiɗe fiyo ye wonu gotum fiyen huwondir fiyen famodiri en torkiɓe en jeejiɓe sabi allah e ngal waɗen oɗo haaju goto waɗen oɗo laylatul hadri nokku gotum vraiment délégué en kadi moko baɓe ɓandanɗa hoorema vraiment ɓe yahay ɓe darano communauté guinéen o ɓe gollane fi communauté guinéen on kadi wota ɓe poɗodir kadi innugol ko mikkoto yeeso ma kaari wonta yeeso an kaari wolta yeeso an kaari doaka wolude ɗo kaari ko ni ni accide mo be e ko wawi ko on tigi golla kala ko on tigi kala ka colfum arukun tawɗa kuno colfum ko kaari wawi uddugol kun ɗo colfum noddumo on tigi golla avancé c'est ça la Guinée ko ɗum noon kadi andira ɗen vraiment haray ko ɗum noon min toroto on menen sukaɓe ɓen onno hikkiɓe yeeso ɓen wonnoɓe ɗo année feƴƴuɗi ɗin ha rowani e ngal kadi watte kadi réunion ji mon ɗin jotto ɗon fotton à chaque fois yewton ha famodiron lança noon jama on acca 78 116 82 38 assalamu aleykum aleykum salam on jarama ɗon e jang anto ɗon make on ɗo noddame honto allo voilà merci beaucoup Amadou Badian intervention on ko noon hiɗa andi hande kono wirɗa noon ko ene woni porté de voix on il faut que yewten jama ko ɓe nanta il faut que famen en interpellage téléji heddiɗ ɗin yoɓe jooɗo ni ka plateau ɓe sensibilise guinéen on par ce que ɗum manqui andi y a une problème aussi entre nous mo kala no famini ko kam mum kon tun woni ɗum ɗo te alors que c'est pas ça hande min miɗo wawi arde Diama TV par exemple mi golla Diama TV ha mi wa Diama TV mi yaha e télé goo c'est pour cela mi kongata télé hay e goto ko won tun kam mi won ɗon tankilan ɗon sagan ko ɗon ɓurata marsude alors mi torki jama on yoɓe jooɗo kamɓe kadi ɓe sensibilise jama on guinéyemɓe ɓen mo kala nana par ce que no woodi min mi yewta ɓe ronka nande mais ampadia yewta ɓe nana walla ɓe ronka nande ka yewta ko mi ceerno mbaɗa yewti ɓe nanayi si ɓeeɗa kadi yewti ɓe nanayi donc c'est pour cela que enen sen fotti haala woota wallay asim jama o waɗay par ce que ko ɗum liɗɗen ha hande guinéyen fof formé association ji ani sere association diw président diw ko jembi par ce que manque ɓe ari ɓe tawi wonnoɓe ɗo ɓen ko ɗum woni ko probléme ji ɗin ko ɗum ɓe réglirde harami teroto yimɓe tato par ce que ha nayo par ce que ɓenɗo si ɓe fotti
ko la sakka ha jowo e marché la Guinée ɗo Sénégal ɗo enen Guinéɓe ɓe mi fuɗɗoray taw docteur Oustaz Conté ko mawɓe wakkiliɓe ka côté base Guinée mawɓe wakkiliɓe anɗa hoore ma gandiɗo ɓe kadi mi arta e ceerno Bakar Mataka ko biya si ɓen darike darande kaɓe duwa darade ɗon wallahi azim en fottay ayi ɓen ɗiɗo ko ɓe woni sage on lagine ɗo par ce que kala ko waɗete ko sage Conté ceerno Bakar Mataka ko biya exactement immoɗen ɗon noon aren ka homɓe ka e jonnaɓe leader jo jogi to guinéenɓe ɓen ni la coordonnateur moyen Guinée on coordonnateur base Guinée on hot Guinée forêt kono ƴetten le conseiller en général par ce que kanko hurndi ɗin ɗo fof fewdo o tan ɗo kanko monsieur Wuri Thialéré le président monsieur Wuri Thialéré commissaire Bari Bantingel Issaga Tog ceerno Bakar Mataka ko biya grand Ibrahima Air Afrique docteur Oustaz Conté ɓe si ɓe jooɗike président Thiamala Bari Bantingel e si ɓe jooɗike ɓe yewti ɓe haldi ɓe fotti kamɓe on ɓe nowi gouvernement maɓɓe on ko wallahi Badiang association hay goɗo dillata si ɗi rattaka ɓe woni wadde ko mais ko kamɓe noon mari probléme on fewn ɗo par ce que ɓe sali fottude yewta ɓe wona hunde wotere hara en torikeɓe si ɓe nande o émission walla ɓe darde o émission je interpelle encore une fois je le dis encore une fois je répète président Mala Bari Bantingel commissaire Bari Bantingel président Wuri Thialéré Oustaz Conté Thierno Boubacar Mataka Koubiya Isiaga Tog en tant que président jeunesse guinéen yoɓe jooɗo ɓe tuuɗe table haranga tawaka mimmi tawaka goɗɗo goo tawaka ɓe wonda si ɓe trahise guinéen ɓe trahise hakkude maɓɓe d' abord par ce que si ɓen fotti en fotten mi fotta hande Thierno Boubacar Mataka Koubiya ɓena mi bela waɗɗum ɗo mi ronka wadde en toi aussi la même chose jamais a fotta hay compte ɓena waɗɗum ɗo ɓe ronka wadde la même chose Jamalal, la même chose président Souleymane Bari commissaire, la même chose président Wuri Thialéré. Mais pourquoi ha joni no manki entre men e mabbe kono wirda non ko passé ha joni ça ne va pas hara en tori ken jeegibe hikka hibe faala wadde laylatu adren en londe communauté guinéen on conseil wona ko kuwafata guinéen on fo quatre régions naturelles on fo hara en tori kebe Allah yo hibbundiya salligi entre mabbe dum wawa wonde be fo be heba ndam parce que sur le 3 ko jale hara de nyande ko quatre coordinateur on e conseil on jotto ka président be jiodo be inne hikka ko ni won gollira be arbe na résultat mo e kambe président Mala Bari Bantingel ko dum aray a wonden e adde président yontere hande ka Labhaye Pooyi ko kambe on den invitude be yewta ko hondum be programme organisation on kala du gadri et tout ça malgré ɓe yewtali en taw o fonno woniri e ɗumanno kono noon haray hande Badiang e neɓatara ko ɗo wondirte vraiment e weltodirani haray tigui on et je vous donne rendez-vous d'abord par ce que hiɗon andi programme ji kayno woodi so julde suuma e maayi andi ta yeggitu julɗe honno ta yeggitu sabordu suuma e calcula suuma e tun sa calcule suuma e ɗa yeggiti julde andara e moƴƴa donc haray ko ɗum woni arde haray donc haray inchallah jaɓi le 29 avril inchallah haray hasanatu firi am formi ɗon no marani en concert molanaɗo au Kamamel de Wakam à partir de 20h destination 5h du matin artiste aywo laguinere on o Kadiza Bari donc haray ko teddugal jama guinéen on fo donc le 10 juin kadi sen wi donc le 10 juin wonɗen arde haray ko honɗum ko Mamed Junior Fata ko woni arde Douta Seck avec de nouvelles générations donc haray jama kadi yo prépare ɗum ɗo moƴƴa donc haray mi salmina monsieur Salif Sow le président ASP kankadi vraiment imo weltana par ce que mo wakkilani communauté guinéen on mo wakkilani des communautés ineteɗo ko haali pular ɓen parce que kanko vraiment à 95% mo yiɗimo maɓɓe ɓen en tant que jibinande Kolda kono noon koko wolta kon on amen jibinama Kolda kono ɗon andi mawɓe amen ko Guinée iwi en tout cas mbiɗa weltani président Massalou Sow moƴƴa weltana kadi Habibou directeur cabinet makko on ka maire de commune Diallambéré donc aray directeur ASP merci beaucoup merci Issa Touré aussi merci Grand Idi mi salmini kala dal wonɗo takko makko ka ASP fewno ɗo ɓay ɗo andi haray vraiment ko kanko coiffé on ɗo ɓen agent ɓe ɗon
voilà Badiang hare ko ɗum wonɗa e waynoterde ha yontere hande kadi ka Labhaye Pooyi. Voilà, merci Dédiée Bella Jolé ko weltanagol guinéɓe ɓen fof weltanoɗen kadi babiraɓe neniraɓe e bappiraɓe kawraɓe wonnoɓe e darde émission o émission Labhaye Pooyi ɗo gandi ko paykoye mon tun formi oɗo émission kadi ko payko mon kadi atti d' abord formi télé on so payko mon kon kadi woɓɓe gonon adi kadi formi oɗo émission innimo Labhaye Pooyi haray noon ko piiji bus wolte ga en wole ga kanana hoorema jama on welayɓe wolen kadi ko mettata jama on fi kay woɓɓe go yo change u tawta communauté on haray kadi ko lance ko jonnugol tum message no gandi Sénégal ka wonden ɗo no heɓay souvent des tensions politiques manam hakkunde laamu ngun e opposition tout le temps ɓe yeddodiray ha tawata yimɓe yaltay fero kaaƴe huɓɓa pinoji bonna otoje yimɓe donc min toro tum min jeeja sukaɓe guinéenɓe wonɓe Sénégal ɗo ɓen wota on tawe e ɗin ɗon manifestation ji wota goto jonnu on mbuuɗi fi yon ferano goɗɗo kaaƴe wota goto jonnu on mbuuɗi fi yon yaltu yon hebbinanmo car ma hebbinanamo bus tawe ɗon e mobilisation politique on aɗa hoorema vraiment concernant leydi men ndin concernant kadi tranquillité leydi ndin par ce que leydi ka wonɗen ɗo e Sénégal fen ɗo kala arɗo ɗum ɗon wota on jaɓu torike mi jeeji on wota on tawe e manifestation politique few imme ka mon yahon gollon son golli on jippike directement kadi arton ka mon si interdisama yaltugol sabi Allah wonen ka men joɗɗen ka suudu ko wonta ka ma ñallal gotal a gollali watama warde watama kadi ɗon ɗinde tawata hi ko ma yalta ka yaasi ɗaɓɓoya ndiyam mi toro ko mi jeeji on kadi ɗaɓɓen kayduji jogoɗen ɗaɓɓen carte consulaire jogoɗen carte consulaire kala ko o woni déplace ɗen ɗaɓɓoyen kala ko o satti wo ko satti waɗen pijiɗin fof heɓen carte consulaire heɓowo 2 ans haray no jungo ma vraiment ɗum no watama bonnande hay fuyi wonowo duuɓi busti iɗo ka juuɗe ma a circulé ka saare ernde faalaɗa ramas nangatama a wata probléme goɗɗo miijo honto hoɗɗa ma goɗɗo miijo konto seɗɗo ma woni vraiment sukaɓe tori ko mi jeeji on yeeyoɓe café yeeyoɓe banana yeeyoɓe tiga yeeyoɓe ka marché ji yeeyoɓe ndugguji fi Allah mi tori ko mi jeeji on wonen des vrais guinéens ko no andira ko ɓuttu worugol gonga golle heɓugol kaydi ko ɗum ɗo andira ɗen en andiraka fenande acco hakke en andiraka guyka en andiraka truand yagal en andiraka warugol yimɓe wona agresseur non ko andira ɗen ko ɗanningol yiite ko ɗum kadi mawɓen andiniri en appliquer ɗum noon ko wonirɗen wo appliquer ɗum noon kala ko yaaruɗen sen tawi yiite huɓɓay ɗanninen sen wata ɗanninde woɗɗoɗen ɗon wotta en tawe e vraiment ko bonnata leydi ndi tori ko mi jeeji on ɗum ɗo Dédiée Bella c'était juste un message pour la jeunesse c'était un message pour toute la communauté guinéenne du Sénégal haray kadi merci fi la promotion ko wiɗa ko le 10 juin très bientôt inchallah avec un grand événement inchallah jaɓi donc merci à vous tous et lundi prochain kadi inchallah enen e tugalago kadi woni Jammalal Bari Bantinel président de la sous-région woni kadi président et organisation guinéen wonɓe ɗo e Sénégal ɓen fof et Cap-Vert merci à vous tous à lundi prochain. Merci beaucoup Amadou Badiang. À lundi prochain kono wirɗa noon mi salmina karam ko Amadou Winda Diabo moƴƴa yiɓe ka ligne kala noon faalaɗo kadi yawde karam ko Amadou haray ko boutique Diallo ɗo ɓe woni adresse maɓɓe on ko Wakam ɗo ɓe waɗi côté boutique Diallo haray numéro téléphone maɓɓe on 77 voilà 828 16 86 77 828 16 86 ko ɗum on woni numéro maɓɓe on kala noon kadi kono ɓe torotta noon Allah miɗo tori Allah noddoɓe lamɓe fof mi jonna ɓe numéro karam ko Amadou on Allah taw haajuji maɓɓe ɗino sottude par ce que vraiment buyno dela en woɓɓe sikka ko mi woni karam ko Amadou ko kotan
donc min weldi kadi fi Allah hoti annabijo en tout cas mi anata hiɓe ɗo donc c'est pour cela que jama buy annaɓe wala ɓe na grand mene men si ka woni karam ko mbaɗ non komi woni karam ko mbaɗ dimpar kono noon karam ko golloɓe karama kon yagal ngal tigui tigui on ko kamɓe winde jaabo e jibinande telemile hoore kofi haray tigui tigui on kala falaɗo ɓe yiide ƴetta 77 828 16 86 voilà e haray en calmini mona coiffure salla jaaɓi le 10 salle kankadi ko conférence makko on kala ɗu gadri inchallah haray jama fo no noddita toon par ce que télévision on menen kono mi worenen noon fi Allah meɗen jokkay mo hollitime men wolanayi fi makko en calmini kamɓe mari fala fof Allah e wadde réussite haray ko usage taybu woni janggande ɓe conférence woni waɗade bayana conférence on donc haray kono woodi ɗen noon si Allah ɗon jaaɓi en torike guinéɓe fof Allah en ɓurtu fottude Allah en foolu wota en foole haray vraiment en welɗodirani en inna lendi inchallah en fottay ɗo kadi fi ka émission Labhaye pour jeudi inchallah haray ɗen ɗo kadi ka émission men ndaaru yiɗa par ce que ɗon andi thème ji ɗi lannata émission ji ɗi lannata hoore nden no heewi Diama TV c'est pour vous pour tout le monde merci wuuri jiɗo Diama wonɗo ka régime ka caméraman merci aussi waɗɗo attaya on hannde voilà le monsieur mi wolay joni donc merci beaucoup à vous tous salmini kala wonno ɗo darde émission o merci à demain. Kono wala dana